ДӀахьажахь оцу хӀорде. Сурт хӀоттаде, хьайн къинойн барам цу тӀера ерриге чоп санна хилча. Цул тӀаьхьа цхьана шина-кхаа минотана охьа а хиъна, бӀозза «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» ахь аьлча, хӀун хир дара хаьий хьуна? АллахӀа дерриге къиношна гечдийр ду-кх хьан. Массо а вонах дӀацӀанвийр ву-кх хьо. Хьан уьш хӀордан чоп санна дукха далахь а. ХӀунда дийр ду хаьий хьуна? ХӀунда аьлча и АллахӀ гечдеш волу дера. Гечдеш къинхетаме ву иза. Къуръан чохь 90 сов аятехь АллахӀ гечдеш верг аьлла цӀе яьккхина шен. Дукхах долчу аяташкахь къинхетам бийриг аьлла тӀе а тоьхна, ма-сийлахь ву-кх гечдеш волу Дела. ДӀахаийта сан лайшна. Я Мухьаммад, дӀаала нахе, дӀаала сан лайшка, дӀахаийта сан лайшна. Со баккъалла а гечдеш верг хилар. Со баккъалла а гечдеш къинхетамениг хилар.